महोदय। ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा येनाक्षर समान्यम्यम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येनाक्षर समां न्यायम् येनाक्षर समां न्यायम् येनाक्षर समां न्यायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। वागर्ताविव सम्पृक्तौ वागर्तप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। नमः सर्वेभ्यः। गतकक्षायां वयं भावे प्रयोगः इति पाठ्यविषयं दृष्टवन्तः। एकवारं पुनस्मारणं कुर्मः। धातवः द्विधा अस्ति, सकर्मकः अकर्मकः इति। यदा सकर्मकः धातुः उपयुज्य वयं वाक्यं रचयितुम् इच्छामः तदा कर्तरि प्रयोगे कर्मणि प्रयोगे द्वयोः अपि वयं सरलतया वाक्यं रचयितुं शक्नुमः। यदा अकर्मकः धातुः उपयुज्य वाक्यं रचयितुम् इच्छामः तदा कर्तरि प्रयोगे कर्तुं शक्नुमः, अनन्तरं भावे प्रयोगे एव कर्तुं शक्नुमः। भावे प्रयोगे सर्वदा क्रियापदं कथं भवति? कस्मिन् पुरुषे कस्मिन् वचने भवति? प्रथमपुरुषे प्रथमपुरुषे एकवचने एव भवति, एकवचने एव भवति। कर्मणि प्रयोगः भवति। अस्तु, किमपि संशयः अस्ति वा? प्रथम किमर्थम् आगच्छति? तत्र कर्मपदं नास्ति खलु, भावे प्रयोगे कर्मपदं नास्ति, कर्मपदम् अनुसृत्य एव क्रियापदं भवति। भावप्रयोगम् तथा अथवा कर्मणि प्रयोगं वा? कर्मणि प्रयोगे समानं भवति महोदय, तत्र क्रियापदस्य रूपं समानं भवति, परन्तु कर्मणि प्रयोगे कर्मपदं भवति, अतः कर्मपदम् अनुसृत्य क्रियापदं भवति। अत्र भावे प्रयोगे कर्मपदं नास्ति, अतः क्रियापदं सर्वदा प्रथमपुरुषे एकवचने एव भवति। अस्तु, उदाहरणं बालकेन हस्यते। हसति इति अकर्मकः धातु। हस्यते, अस्तु। अकर्मकः धातु। बालकेन मोदते सम्यक् वाक्यं वा? आम्, मुद् धातु अपि अकर्मकः एव। अकर्मकः इत्युक्ते कर्म नास्ति। आङ्ग्लभाषायाम् इन्ट्रान्सिटिव् वर्ब् इति वदामः। यदा वयं किम् इति प्रश्नं पृच्छामः तदा उत्तरं न भवति। इन्ट्रान्सिटिव् अथवा चलनं नास्ति। ट्रान्सिटिव् मीन्स् चलनम् अस्ति, इन्ट्रान्सिटिव् चलनं नास्ति। तादृशं न जानामि महोदय। Measurable and immeasurable, I think. I have a question in this. So, for example, there is a sakarmaka kriya and I don't use the karma.
then will it be bhave or karmani? For example, सरस्वती महोदय गतवारं पृष्टवती समान प्रश्नं यदा कर्मपदम् अस्ति वा नास्ति वा तद् मुख्यं नास्ति, धातु किम् अस्ति इति। अकर्मकः इत्युक्ते भावे, सकर्मकः इत्युक्ते कर्मणि इत्येव अहं चिन्तयामि। एकवारं पृष्ट्वा वदामि। but कर्मकः कर्मणि, but that अकर्मकः also भावे we have to put the kriya in prathama ekvachanam only, right? For example, balakena pathyate. Yes. The difference is in bhave prayogaha, you will not get an answer for when you ask the question. The dvitiya vibhakti answer will not be there. However, you ask, महोदय, अनिल महोदय, you, भवान् sorry, क्षम्यतां, वदतु सरस्वती महोदय। But in kartari or karmani prayoga, when you ask, you will get the answer. Yeah, what did they do or who did it do? That is sakarma akarmaka, we understand that part. That is the reason. So for those are the verbs. Yeah, that is understood. That is clear. Sakarma karma we know, and if that dhatu is that, we can say that it is there. But my point is, in sakarmaka, if I don't have a karma, then I can't follow, kriya pada can't follow a karma padam, right? So it will be prathama ekvachanam there also, right? तत्तु चिन्ता नास्ति, प्रथम एकवचनम् एव, परन्तु तत् वाक्यं भावे प्रयोगः वा इति एव प्रश्नः भवतः। अहं पृष्ट्वा वदामि महोदय। अस्तु अस्तु। अनिल महोदय, तव वाल्यूम् अधिकं करोतु, मन्दं। सम्यक् श्रूयते महोदय, मम कृते सम्यक् श्रूयते। मम कृते किञ्चित्, but I think they increase पण्णुदु। Is it better now? Yeah, a little bit better, yes. Okay. अस्तु, गतवारे वयं कथामपि पठितवन्तः। कस्मिन् पाठे? अष्टमे पाठे वा? आम्। समापितवन्तः अपि खलु? आम्। अग्रे सरामः वा? आम्। And also one that question which I posted in the group, right? In Ashtadhyayi, the mil dhatu, it says two forms. There are two. आम् महोदय, परन्तु यदा वयं कोऽपि मेलितुम् इच्छामः तदा अकर्मकः मिल एव वयं अकर्मकः मिल धातुः एव वयं प्रयोगं कुर्मः तस्मिन् स्थाने। So when it comes to meet someone, it is definitely akarmakah. Sakarmakah kimartham asti iti aham na janami. Actually, in Ashtadhyayi, it's just the reverse. For the sakarmaka, it says meet, and for akarmaka, it says unite. That's where I had the doubt. Majority, we use only akarmakah for mila. For example, Yamuna meets Ganga, right? So then Gangaya milati. Yamuna Gangaya milati. Mitrena milati. Yeah, so that is uniting, right? It unites with that. It's not meet, it unites. Unites na, Mahoday. Like for example, if you're mixing, say, milk and water, then we can say unite. This is meeting. You're going to meet someone. Yamuna is going to mix with Yamuna only, right? Ganga. Oh, you mean to say as a river? Okay. Kshamyatam, I just took them as names. Sangamam. Swagatam Lavanya Mahoday. Oh, Lavanya Mahoday api agatva. Agataha. Agati.
कोऽपि काव्यकथा नमस्कारः सर्वेभ्यः। अहम् इदानीम् आगच्छामि, मम हेड्फोन्स् अन्वेषयामि। I'm trying to set headphones, so I will join shortly. अस्तु अस्तु, चिन्ता नास्ति, स्वागतम्। धन्यवादः। अस्तु, नवमे पाठे। It's so late for नवम or अष्टम? नवमे पाठे। He is in India. Lavanya Bhagini is in India. अस्तु, एतस्मिन् वासरे वयं विपरीतक्रमेण गच्छामः। अखिला महोदय, भवती आरम्भं करोति वा? अस्तु। कुशः कुमुदवती च, पेज नंबर 166। नृपः कुशः कुशावती नगरे वसति स्म। कदाचित् राजभवने कुशः रात्रौ शयने आसीत्, किन्तु प्रबुद्धः एव आसीत्। तथा अयोध्यायाः अधिदेवता तत्र आगच्छति। कुशम् उद्दिश्य वदति, पुरा अयोध्यायां मार्गे नूपुराणां ध्वनिः श्रूयते स्म। इदानीं शृगालानाम् अमङ्गलरवः श्रूयते। गवाक्षाः कृमितन्तुजालैः आच्छादिताः। एवम् अयोध्यानगरी मरुभूमेः अवस्थां प्राप्तवती। अतः पुनः आगत्य तत्रैव भवान् वसतु इति। ततः कुशः शिल्पिभिः अयोध्यां नवीकृत्य तत्रैव वासम् अकरोत्। What is प्रबुद्धः? प्रबुद्धः इत्युक्ते जागरूकः वा? जागरूकः प्रबुद्धः इत्युक्ते सः निद्रां न कृतवान्, शय्यायाम् आसन्, परन्तु जागरूकः अस्ति। गवाक्षाः गवाक्षाः विंडोस् और डोर्स्? आमां, वातायनमेव, परन्तु रौण्ड् विंडोस्। कृमितन्तुजालैः, कृमि इत्युक्ते इन्सेक्ट्स्। कृमितन्तुजालैः, तन्तुवायः, तन्तु इत्युक्ते वीवर् खलु? वीवर् इति भवन्तः स्मरन्ति वा? वयं प्रवेश तन्तुवायः इति पठितवन्तः। कृमि इन्सेक्ट्, तन्तु वीविङ्ग्, जालैः नेट्, स्पैडर्, कृमितन्तुजालैः, स्पैडर्स् वेब्। आच्छादिताः, आच्छादिताः इत्युक्ते कवर्ड्। कवर्ड्, ओके। Can we go line by line because I am getting confused? चिन्ता नास्ति महोदय। पश्यतु, नृपः कुशः कुशावती नगरे वसति स्म। कुशावती नगरे नृपः कुशः अस्ति, तत्रैव निवसति, अयोध्यायां नास्ति सः। कदाचित् राजभवने कुशः रात्रौ शयने आसीत्। शयनसमयः, सः शय्यायां शयनं कर्तुं गतवान्, परन्तु प्रबुद्धः एव आसीत्, जागरूकः एव। तदा अयोध्यायाः अधिदेवता, the presiding deity of Ayodhya, अधिदेवता तत्र आगच्छति। कुशम् उद्दिश्य वदति, पुरा in olden times अयोध्यायां मार्गे नूपुराणां ध्वनिः श्रूयते स्म। नूपुरम् इत्युक्ते एंक्लेट्। नूपुराणां ध्वनिः शब्दं श्रूयते स्म, परन्तु इदानीं शृगालानाम् अमङ्गलरवः, रवः इत्युक्ते क्रै, रोर्, श्रीक् तादृशं। शृगालः इत्युक्ते फॉक्स? जैकल वा फॉक्स वा? जैकल, ओके ओके। जैकल इति चिन्तयामि। श्रूयते, अमङ्गलरवः श्रूयते। इदानीं शृगालानां गवाक्षाः कृमितन्तुजालैः आच्छादिताः। All the windows are covered by the spider web.
एवं अयोध्या नगरी मरुभूमेः अवस्थां प्राप्तवती। मरुभूमिः इत्युक्ते डेसर्ट। अवस्थाम्, it has descended to that desert level of Marabhume is Sasti, right? आमां क्षम्यतां मरुभूमेः अवस्थां प्राप्तवती, अतः पुनः आगत्य तत्रैव भवान् वसतु इति। ततः कुशः शिल्पीभिः इत्युक्ते with all the sculptors अयोध्यां नवीकृत्य इत्युक्ते repair, to revive, renovate. make something new, renovate. तत्रैव वासम् अकरोत्, तत्रैव वासम् अकरोत्। अस्तु, लावण्य महोदय, भवती इदानीं पठितुं शक्नोति वा अग्रिम? आं महोदय। कुशः कदाचित् सरयूनद्यां जलक्रीडां कृत्वा तटम् आगतवान्। तस्य हस्ते चैत्राभरणं नाम वलयम् आसीत्, किन्तु तत् जले एव प्रभष्टम् आसीत्। तत् आभरणं जनकेन रामेण दत्तम् आसीत्। आभरणस्य अन्वेषणार्थं कुशः बहु प्रयत्नं कृतवान्, किन्तु आभरणं न लब्धम्। केनापि अपहृतम् इति मत्वा गरुडास्त्रं विमोक्तुं कुशः सन्नद्धः अभवत्। तदा नागलोकस्य राजा कुमुद्वत्या सह आगच्छति। कुशं प्रति, राजन्, इयं कुमुद्वती मम अनुजा, सा कन्दुकेन क्रीडन्ती आसीत्। तदा भवतः चैत्राभरणम् आसादितवती, अतः इदं चैत्राभरणं कन्यारत्नं च स्वीकुरु इति कथितवान्। अत्र पश्यन्तु, कुशः कदाचित् सरयूनद्यां जलक्रीडां, वाटर् प्ले, जलक्रीडां कृत्वा तटम् आगतवान्। He came back to the bank, तटम् आगतवान्। तस्य हस्ते जैत्राभरणं नाम वलयम् आसीत्। वलयम् इत्युक्ते कङ्कणम्, वलयम् आसीत्। कङ्कणस्य नामः जैत्राभरणम्। जैत्राभरणम्, सत्यं महोदय। ब्रेस्लेट, ब्रेस्लेट, बैंगल, किमपि। आम्लेट् अपि वक्तुं शक्नुमः, वलयम्। किन्तु तत् जले एव प्रभ्रष्टम् आसीत्। प्रभ्रष्टम् इत्युक्ते पतितम् आसीत्। तत् आभरणं जनकेन रामेण दत्तम् आसीत्। आभरणस्य अन्वेषणार्थं कुशः बहु प्रयत्नं कृतवान्, किन्तु आभरणं न लब्धम्। केनापि अपहृतम् इति मत्वा गरुडास्त्रं विमोक्तुं कुशः सन्नद्धः अभवत्। Somebody has stolen it iti matva. He believed Garudastram vimoktum. Vimoktum is to discharge. Vimoktum kushaha sannadaha abhavat. Sannadaha ityukte sajjaha. Ready, prepared. Sajjaha abhavat. Sannada is ta pratyaya, right? Sannadaha. Katam ta pratyaya? Na janami mohoday. एकवारं दृष्ट्वा वदामि। सन्नद्धः, that is readiness, the state of readiness. सन्नद्धः, yeah, prepared. महोदय, प्रत्ययः एव भवान् यत् उक्तवान् तत् सम्यक्। प्रत्ययः। अस्तु। तदा नागलोकस्य राजा कुमुदः कुमुदवत्या सह आगच्छति। तस्मिन् समये किम् अभवत् इत्युक्ते नागलोकस्य राजा, तस्य नाम कुमुदः, कुमुदवत्या सह आगच्छति।
कुशं प्रति उक्तवान्, हे राजन्, इयं कुमुदवती मम अनुजा, कुमुद्वती मम अनुजा, सा कन्दुकेन क्रीडन्ती आसीत्, तदा भवतः जैत्राभरणम् आसादितवती, आसादितवती इत्युक्ते प्राप्तवती, अतः इदं जैत्राभरणं कन्यारत्नं च स्वीकुरु, जैत्राभरणं स्वीकुरु, मम अनुजामपि स्वीकुरु इति उक्तवान्। इदानीं कस्य अवसरः? Yeah, so is Kumudwati is her younger daughter, younger sister, and she was playing with the ball. Then Jaitrabhandam Asaditavati means Praptavati. She obtained it when she was playing. That's when she got it. Okay. So then now Jaitrabhandam Kanya Ratnam cha Swikuru. Oh, marry my sister as well. Okay. Take both. Kandukena Kriditum Balika is getting married. अस्तु, इदानीं कस्य अवसरः? Shall I read? पठतु महोदय। अनन्तरं कुशः कुमुद्वतीं परिणीतवान्। कुशस्य कुमुद्वत्याः च अतिथिः नाम पुत्रः जातः। कुशस्य कुमुद्वत्याः च अतिथिः नाम पुत्रः जातः। अतिथिः सकलकलासु पारङ्गतः। कदाचित् कुशः युद्धे देवानां साहाय्यं कर्तुं देवलोकं गतवान्। तत्र दुर्जयनामकेन राक्षसेन सह युद्धम् अकरोत्। यद्यपि युद्धे दुर्जयः मृतः, किन्तु तस्मिन्नेव युद्धे कुशः अपि मृतः। पत्नी कुमुद्वती चितारोहणं कृतवती। ततः सर्वे अमात्याः मिलित्वा पुत्रस्य अतिथेः पट्टाभिषेकं कृतवन्तः। भवान् एकमेकं वाक्यम् उक्त्वा तस्य अर्थः अपि वदति वा? अर्थम् अपि वदति वा? अस्तु महोदय, प्रयत्नं करोतु। अनन्तरं कुशः कुमुद्वतीं परिणीतवान्। After that, Kusha got married with Kumudvati. कुशस्य कुमुद्वत्याः च अतिथिः नाम पुत्रः जातः। Kusha and Kumudvati got a son named Atithi. Atitihi sakala kalasu parangatah. Atithi was good in all kind of skills and arts. पारंगतः इत्युक्ते निपुणः। कदाचित् कुशः युद्धे देवानां साहाय्यं कर्तुं देवलोकं गतवान्। Once Kusha went to help the gods for war. He went to the Devloka. Tatra Durjayanamakena Rakshasena sa yuddham akarot. There he fought a war with the Rakshasa named Durjayana. Though yadyapi yuddhe Durjaya mritah, kintu tasmineva yuddhe Kusha api mritah. Though in that war Durjaya died, but in that war Kusha also died. His father also died. Patni Kumudvati Chitarohanam Kritvati. So his wife Kumudvati then went to the sacrifice pyre. Tatah sarve amatyaha militva putrasya atitehe pattabhisekam kritvanta. Therefore all the ministers met and made Atithi the king, basically. Amatyaha ityukte mantrinaha. Minister. किमपि संशयः अस्ति वा?
नास्ति चेत् प्रश्नान् पठामः. What is the meaning of amatyah? मन्त्रिणः, ministers, मन्त्रिणः. And namakena is like it's a single word. कुत्र भगिनी? Durjaya namakena. Durjaya नामकः, नामकः. Okay. नामकेन इति तृतीया विभक्तौ. A Rakshasa named Durjaya, like that. Shall I read the questions also or next? पठतु महोदय, पठतु. Okay. रात्रौ का आगच्छति? रात्रौ अयोध्यायाः अतिदेवता. जैत्राभरणं केन दत्तम् आसीत्? कुशस्य जनकः रामेण जनकेन जनकः रामेण from Sita. जनकेन सीता जनकेन जनकेन रामेण रामेण इति पदस्य विशेषणं. जनकेन रामेण. So from Janaka it came to Rama and from Rama it came to Kusha, right? न जनकः इत्युक्ते पिता. रामः रामेण इति तृतीया विभक्तौ. जनकः रामः, फादर राम. Okay. जनकेन रामेण. Father Rama, father of whom? Kusha. Lava Kusha. Oh, okay. He's Kusha. Okay. There is a proverb in Tamil which says the person he is listening to Ramayana all through the night and until early hours. Then he asks, what is the relationship between his Rama, his father's brother, Chikapa, or what is it? Pitrubhyaha. Pitrubhyaha. His Rama, Sita's Pitrubhyaha, like that. Kusha, when I was reading the story, I thought, okay, a lot of generations happened and Kusha something was there kind of. Now suddenly recollected, Lava Kusha, okay. Kushaha kam parinitvan. Kushaha kumudavatim parinitavan. Kumudvatim. Vatim. Not Kumudavati. Kumudvati. Vatim. It will become a spelling mistake. Kumudvati. Kumudvatim. Kumudvati parinitavan. Kumudvatim. Dvitiya vibhakti. Dvitiya. Kumudavatim. Astu. Kushaha Devaloke केन सह युद्धम अकरोत्? What Rakshasa is? Durjaya namakena Rakshasena saha yuddham akarot. सर्वे मिलित्वा कस्य पटाभिषेकं कृतवन्तः? कुशस्य पुत्रः अतिथेः पट्टाभिषेकं कृतवन्तः. अतिथेः षष्ठी विभक्ति. Question is Kasya, right? So that's why Atithehe. Kasyapa Rishi's wife is now name is also Atiti. That's true. Kashyapa Rishi's Patni name is Atiti and Titi. And if the Gotram is not known, usually they choose Kashyapa Gotram. But isn't she Aditi, not Atithi? Aditi. This is Atithi. Yes, Aditi. What is the word for guess? Atiti. Samanameva Mohode. Atiti.
Atitihi I think- eva. Yeah, because See. Atithi means the one who comes without giving a date. Without any appointment. Yeah. Titi, if you put a a before it, it becomes Atiti. Yeah. Iti, Atiti. Oh, okay, okay. Atiti devo bhava. Taitriya Upanishad madhye agachati. Matrudevo bhava, Pitrudevo bhava, Acharya devo bhava, Atiti devo bhava. Mhm. Atiti ityukte a proper name api. अस्तु अग्रे गच्छामः वा? आम्। दशमे पाठे सम्यक् शिक्षणं भगिनी नवम काप्यं धन्यवादः महोदय अहं किमपि अधिकं न कृतवती अस्तु इदानीं भवतः अवसरः महोदय जयन्ती महोदय जयन्ती महोदय नो चेत् अस्तु अस्तु भवान् रघुवंशस्य अवनतिः अहम् अवनतिः किं fall or decline decline okay अमात्याः अतिथि महाराजस्य पट्टाभिषेकं कृतवन्तः अतिथिः उदारपुरुषः सः पट्टाभिषेकसमये कारागृहं स्थितानां जनानां विमोचनं कृतवान् पञ्जरे स्थितानां शुकानाम् अपि विमोचनं कृतवान् तस्य परिजनेषु प्रजासु सचिवेषु च अतीव आदरः विवादेषु स्वयम् एव धर्मासने उपविशति स्म उचितं न्यायनिर्णयं प्रकटयति स्म अनर्थं तु स्वप्ने अपि न उक्तवान् योग्ये एव दानं कृतवान् शौर्यारहिता नीतः प्रयोजनाय न भवति नीतिरहितं शौर्यं पशु चेष्टावत् भवति अतः अतिथिः चक्रेश्वरः नीतिं शौर्यं च यथोचितम् अनुसृतवान् सः प्रतिदिनं मन्त्रिभिः सह मन्त्रालोचनं करोति स्म तथापि मन्त्रालोचनं गुप्तं भवति स्म एव सामदानभेददण्डैः अतिथिचक्रेश्वरः राज्यं परिपालितवान् स्वर्गस्य देवेन्द्रः इव भूलोकस्य चक्रेश्वरः अभवत् रघुवंशस्य अवनीतिः इत्युक्ते falls and decline अवनतिः अमात्याः अतिथि महाराजस्य पट्टाभिषेकं कृतवन्तः ministers did Atiti Pattabhishekam for Atiti. Atitihi Udara Purushaha. Udara Purushaha ityukte generous. Uttama Purushaha va. Mohade. Generous, honest. Okay, 1 minute. Saha Pattabhisheka Samaye Karagraham स्थितानां जनानां विमोचनं कृतवान् अहं चिन्तयामि सः कारागृहम् इत्युक्ते फैक्ट्री राइट न जेल अच्छा कारागृहे எல்லாரையும் ஃப்ரீ பண்றது so why did he free people from jail from the prison generous he was generous that is dangerous. No, even now it happens, right?
The presidents give free. I mean, they clemency, pardon clemency. several people. I see. Like in Ramzan, in the Islam religion, when people are imprisoned, most of the Muslim countries are ruled by monarchs. So they give a pardon. So they give amnesty to all the prisoners and they free them just before the start of the Eid festivities. Panchare sthitanam shukhanam api vimochanam kritavan. Panchare ityukte, I think that cage. Yes. Cage. Pinjra. And then shukhanam parrots. He frees them. Okay. Tasya parijaneshu prajasu सचिवेषु च अतीव आदरः. अहं चिन्तयामि सर्वे सप्तमी विभक्ति बहुवचनम् अस्ति, परन्तु मीनिंग न जानामि. अर्थम् आदरः इत्युक्ते रेस्पेक्ट. अतः आदरः इत्युक्ते रेस्पेक्ट, राइट. तस्य आदरः, कस्य अतिथेः आदरः. अतिथेः आदरः केषु? परिजनेषु, प्रजासु, सचिवेषु. परिजनेषु इत्युक्ते सेवकाः, सेवकेषु. Relatives, right? Okay. So प्रजासु अनन्तरं सचिवेषु. सचिवेषु इत्युक्ते अपि मन्त्रिणः, अमात्याः, सचिवेषु. मंत्री. Okay. विवादेषु स्वयं एव धर्मासने उपविशति स्म. विवादेषु means debates, right? No. Debates. He himself was like a judge. Dharmasane upavishati sma. He was sitting. So dharmasane ityukte the proceedings where he deals out the किं वदामः? Judgment. Okay. Uchitam nyaya nirnayam prakatayati sma. He used to give good judgments. Anurtam tu swaprapi na uktavan. Anurtam tu swapne api na uktavan. So what does anurtam mean? Ritam ityukte satyam. Anritam ityukte asatyam. Swapne api na uktavan. Satyavakta saha. Astu. Sarvada satyam eva vadati. Yogye eva danam kritavan. That is, whoever was eligible, yogyam danam kritavan. Shaurya rahita nitihi prayojanaya na bhavati. I have a question. Here, What is Yogye eva danam kritan? It is danam, right? So Yogye is saptami. Shouldn't it be chaturthi? No. Yogye eva ityukte he did it right, in the right way. Oh, okay. Not to the right people. Okay. I thought yogye means the one who is eligible to get. Deserves to receive that charity. Ahamapi tadrishamev chintitavati. One who is deserving, right? Deserving. Not everybody is not going to give danam to a rich person. In Tamil we say paatram arindu pichai podu. But then why it is in saptami? It should be in chaturthi, right? Yeah. Yeah, in English also it is saying that only to deserving. But why it is in saptami then? If it is yogi is this. If it is yogi, what will be the chaturthi vibhakti? Yogin, right? Yoga.
It will be yogaye. Hari haraye. Yogaye. Hari haraye. It will be yogaye. But it is yogye. Yogi. Okay. योगी इति प्रथमा विभक्ति योगिन् शब्दः खलु योगिन् योगिन् इत्युक्ते योगिना योगी योगिना योगिने तादृशमेव भवति This is gunin like gunin गुणिन् शब्दवत् gunine gunine This is a yogya sabda only yogyah आम् योग्य एव किमर्थम् एतादृशमस्ति इति न जानामि only to the appropriate people, that's what he says. Yeah. Or deserving people. He used to give gifts only to the deserving. Yeah, so giving two, right? Danam. So shouldn't it be Chaturthi? That's what my question is. Yogyaya eva danam. No, But even though, diyate ityukte, you're saying the verb is not in Chaturthi kada. Kritavan iti asti. So it need not be in Chaturthi. Oh. Astu, astu. That Saptami. Okay. Can I proceed or? What is the how to explain the yogya is what vibhakti now? Saptami eva. yogya in saptami. सप्तमी eva. Like pustakam paditavan, pustakasya patanam. Is it like that? परन्तु तत्र षष्ठी Yeah, it's not shashti kalu. Shashti api nasti. अस्तु पृष्ट्वा आगच्छामि वदामि पृष्ट्वा वदामि शौर्यरहिता नीतः प्रयोजनाय न भवति अहं न जानामि मीनिंग शौर्यम् इत्युक्ते वेलर् धैर्यं वीरः शौर्यः रहिता इत्युक्ते विना नीतिः नीतिः इत्युक्ते पॉलिसी पॉलिसी नीतिः law or policy. नीतिः प्रयोजनाय न भवति नीतिरहितं शौर्य पशुचेष्टावत् भवति. That is without law, without order, courage. पशुचेष्टावत् इत्युक्ते like a beast. Pashucheshtavad bhavati. What I have understood is when you are putting in a policy, you need to have someone to reinforce that, right? To when you put in a new policy, then the policy should have safeguards and it should be applied in the right manner. I think that's what is Shaurya Rahita Nitihi. Prayojanaya na bhavati. Niti Rahitam, without any policy, just having Shauryam, again, is Pashu Cheshtavad. There's no direction. Right. Pashu Cheshtavad bhavati. Can we take it as execution here, Paurusham? Yeah, that's what, like, see, the policy without execution. Without the courage to execute it is of no use. And policy without and courage without policy is like animal action. Yeah, animal directions. Yeah. Without direction. Okay. Astu. Ataha atiti chakreshwarah nitim shauryam cha yato chittam anusritavan. That Yatha uchitam. Atiti Yatha uchitam. Yathochitam. So that is the reason Atiti Chakreshwaraha means I think the king
Chakravarti. Chakravarti. He implemented the law with courage as the situation demands. The law as well as the force, where each was applicable, that's where he applied it. Where appropriate, niti and shauryam cha yata uchitam anusritavan. Saha pratidinam mantribhihi saha mantralochanam karoti sma. He was consulting his mantris every day. Tatapi, even then, mantralochanam guptam bhavati sma. Guptam means spies. Secret. It wasn't revealed to everybody. All of these discussions that he had with his mantri was kept in private, just to them. There were no leaks. Okay. Guptam bhavati sma. Evam samadana beda dandaihi atiti chakreshwaraha rajyam paripalitavan. So he followed the four methodology of samadana beda dandaihi to manage. Samam ityukte conciliation, negotiation, danam bribery, dandaha punishment, bhedaha kim? Inducing fear. Bhedaha. Inducing fear or sowing dissension. Swargasya devendraha iva bhulokasya chakreshwaraha bhavat. Chakreshwaraha. Swargasya devendraha iva bhulokasya chakreshwaraha bhavat. So in heavens, Swargasya devendraha iva bhulokasya chakreshwaraha bhavat means what? He was just like Indra was in heaven. He ruled just like Indra in heaven. He ruled here in Bhuloka. Oh, okay. He was a Chakravarti. The Samadana Beda Dandaha Aham Chityami Tyagaraja Swami Sarasa Sama Dana Beda Chanta Danda Chatura Eka Kirtanam Asti. Sundara Kirtanam. Evam Raghu Vamshasya Nrupaha Saushave Vidyam Aditavantaha Yavvane Sukam Anubhutavantaha Vruddhavastayam Vanaprasthashramam Svikritavantah Kechit Nrupaha Yogena Sharira Parityagamapi Kritavantah Itam Raghuvamshasya Nrupaha Rajyam Prajaha Cha Yogyena Margena Paripalitavantah. Evam meaning Evam Raghuvamshasya Nrupaha Shaishave Vidyam Aditavantaha. Ityukte kim? Shaishave Saptami Vibhakti. Shaishava iti padasya Saptami Vibhakti. Shaishave ityukte childhood. Under 16. Nrupaha Shaishave Vidyam Aditavantaha. He used to study in the childhood. Okay. Adhitavantaha. They learned everything in Shaishave itself when they were young. So Adhitavantaha ityukte adhyanam. No, they learned maybe. Adhitavantaha adhyanam kritavantaha. Adhyanam kritavantaha. Yavvane Sukam Anubhutavantaha. Yavvane meaning in youth they had the enjoyment. Vruddhavastayam Vanaprasthashramam Svikritavantah. So in old age, Jara Samaye, they embrace the Vanaprasthashrama, which is the third ashrama.
Then kechit nripaha yogena sarira parityagamapi kritavantah. Kechit nripaha. So some kings yogena, that is with the proper what you call practice, yogena, yoga through yoga. Yes, sarira parityagamapi kritavantah. They were even giving up their bodies, mortal oil, shedding their mortal oil. Ittam Raghuvamshasya nripaha Rajyam Prajaha cha yogyena margena paripalayatavantah. So paripalitavantah. In this manner, the Raghuvamsha, the rulers from the Raghuvamsha parampara, Rajyam, and the citizens, they all, I mean, did with proper yoga margam. They were actually administering the rule. महोदय अत्र पश्यतु योगेन शरीर परित्यागं कृतवन्तः तत्र योगः अत्र योग्यः योग्येन इत्युक्ते suitable ओके योग्येन मार्गेण उचितेन मार्गेण okay oh that's a there is a yakaram in between. I didn't notice that. Catch that. Thank you. चिन्ता नास्ति महोदय. अस्तु इत्तम् इत्युक्ते अव्ययम्. इत्तम् इति पदम् अव्ययपदम्. अव्ययम्. Okay. Ittam ityukte like this. Yeah, in this manner, thus, or in this manner. सरस्वती महोदय भवती पठति वा? अतिथि चक्रेश्वरात् विंशतितमः सुदर्शनो नृपः सुदर्शनः स्वपुत्रम् अग्निवर्णम् अभिष्य तपः कर्तुं नैमिषारण्यं गतवान्. So from Aditi king, the king Aditi, 20th king is Sudarshanah. तत्र ओकारः अस्ति खलु विसर्गसन्धिः. सुदर्शनः नृपः. Sudarshanah swaputram, his son is Agnivarnam. He went to Naimisharanyam to do tapas, right? Sudarshanah swaputram Agnivarnam abhishitya. Niyuktavan, appointed. I think it is lap of Abhishek. Okay, after appointing him, he went to appointed his son and then went to the forest for tapam. Is that correct? Okay. Okay. Agnivarnaha Raghukule Nikrushtaha Nrupaha. So he is very bad king. Very vile, low person. Tam drustam yata janaha agataha tada saha bahihi padadvayam pradarshitavan. So whenever people came to see him at that time, he used to show his 2 feet to them. For the feet. Sada Kamasaktaha. He was very he was into kama, lust. He was always. Anthapure sarvam ayuhu yapitavan.
She was always inside the Antapuram with the men. Of course, it's understood. Sarvam ayuhu yapitavan means what? Sada He anga spent all his life. His life. Yeah, he spent all his life. Yapitavan. Spent. Tataha kshayarogena piditaha abhavat. Then Tataha is from there, or then kshayarogane means TB, tuberculosis. Or even consumption. Consumption is also kshayaroga. What is it? What is consumption? Consumption, same, the kshayaroga. Okay. What is So consumption infection of the lungs. No. Consumption is similar to tuberculosis. That is a colonial term. The British used to say consumption disease. One of the famous poet, John Keats, he died of consumption disease before he even turned 32 or something. And it is similar to tuberculosis. Our Ramanujam, mathematics genius, he was snuffed out, his life got snuffed out by consumption disease in London. We didn't have medicines in those days. It is again TB. It's TB. A pulmonary disease. Yeah, yes. Disease of the lungs. Yeah. Anyway, something related to lungs or that kind of tuberculosis. COVID related. Vishanu, COVID Vishanu. TB is bacterial, right? Not viral. COVID is viral. Right. Result is the same. Avam marduva shastram na janami. Na janivaha. Tatra piditaha is ta pratyaya, right? Mohade. Okay. Yavvane eva rogat Yavvane eva rogat mrutaha. So at the young age only, he because of disease he died. Mrutaha. Again, it's tapratya there. Marana samaye tasya patni garbhini asit. When at the time of his death, his wife was pregnant. Garbhini. Ataha sachivaha garbhastha shishoho eva abhishekam krutavantaha. Therefore, the ministers did abhishekam, the patabhishekam kind of a thing for the sishu only, which is inside the womb. The fetus. Fetus. Yeah. Tataha Ragni eva Sachivanam Sahayena Prajapalanam Krutavati. So or therefore, the Rani, the queen herself, queen only, with the help of the ministers, did the ruling or the reign of. She did the ruling. Prajapalanam. Swapna Mahodaya, you want to read the questions? You didn't get a chance. Atitihi pattabhisheka samaye kim kritavan? Atiti. He freed the parrots, he freed the people from the jail. Whatever that is. Sheka samaye karagrihe sthitanam jananam vimochanam kritavan panjare sthitanam shukanam api vimochanam kritavan. Kidrishi nitihi prayojanaya na bhavati. Kidrishi nitihi. Shaurya Rahita. Pashyantu. Atra nitihi iti strilinga padam. Ataha shaurya rahita nitihi.
अन्यत् पश्यन्तु नीतिरहितं शौर्यं शौर्यं नपुंसकलिङ्गपदम् अतः तस्य विशेषणं नीतिरहितम् ओके सो शौर्यरहिता नीतिः प्रयोजनाय न भवति रघुवंशस्य नृपाः शैशवे किं कृतवन्तः रघुवंशस्य नृपाः शैशवे विद्याम् अधीतवन्तः सुदर्शनस्य पुत्रः कः सुदर्शनस्य पुत्रः अग्निवर्णः राइट अग्निवर्णः So what is this? Agnivarnah कीदृशः नृपः? निष्कृष्टः नृपः. Remember, if this question comes, okay, remember me. This so shaurya rahita and niti rahitam. So this is like again ta pratyaya there. rahitah rahita rahitam. So how will we frame this the question for this sentence? Evam samadhana beda dandaihi atiti chakreshwarah rajyam paripalitavan. कैहि राज्यं परिपालितवान् अतिथिः चक्रेश्वरः राज्यं कैहि परिपालितवान्. Because there are many kaihi, yeah, bahuvachanam, samadhana beda dandaihi. And this lesson has a lot more questions. I think so, right? Like this one. Atiti Chakreshwarat Vimshati Tamaha Sudarshanah Nrupaha. So what is the order that can come, right? Atiti Chakreshwarat Vimshati Tamaha Kaha Nripaha. Kati. Sudarshan. How will we say? Yatana இது 20வது position. Oh, sthanam. Okay. How will we ask the question for that? Kati tamah. Kiyan something. Is it kiyat? Kiyan. Kiyan is how much, how many. It is like which position. Is it the saptami of kati? Or will it be kiyatamaha? We have that in. Second. Maunam santi. अन्वेषणं करोमि महोदय. Suddenly avam na. Sorry. Avam chintayavaha. Kim vadati kim jata. Maybe yet sthana Atiti Chakreshwarat Kiyat Sthanam Sudarsana Nripa. Kim Sthanam, I think that's which position? Kim Sthanam. Kim Sthanam. Next question. Swapna Bagini, you are not telling question.
Samaptam Bhagini. Oh, Samaptam Bhagini. Jayanti Bhagini. The others are very creative. They are creating questions. I am asking questions based on the sentences. Oh, I see. Good, good. Because there is a lot more information. अन्यत्र जनाः We might ask. अधिकं वर्धयन्ति परन्तु स्वज्ञानं अधिकं नास्ति. Like one more question could be kutra eva danam kritvan. कुत्र एव Danam kritvan. धनं Danam. Kutra, because it is Saptami, you can't say Kutra Kalu. Yogye eva danam. योग्य Kasmin eva. कस्मिन् एतादृशमपि प्रष्टुं शक्नुमः. अतिथिचक्रेश्वरात् 20तमः नृपः कः इति अपि. अतिथि चक्रेश्वर 20तमः सुदर्शनः नृप यत्नः अतिथि चक्रेश्वर किं 20तमः नृपः कः? सुदर्शनः. सुदर्शन. ओ ओके ओके. कथाः समाप्ताः. अवशिष्टाः किमपि अवशिष्टमस्ति वा? संशयं नास्ति महोदय. अवगतम्. उत्तमं. परन्तु समयमपि जातः. अवशिष्टः समय अपि अवशिष्टः. अर्धहोरात्मकम्. I have a question in first story. The first story. Is it The ninth first- or first? The first page, what is 16th page? 16 Oh. or 17th page. The first question. Can you explain the meaning of that question? And the answer given at the end of the book, it didn't click to me. It's on page 70. सूर्यवंशः रघुवंशः इति कुतः प्रसिद्धः? कुतः इत्युक्ते किमर्थमपि. किमर्थं वै इति अपि. Okay. सूर्यवंशः रघुवंशः इति किमर्थं प्रसिद्धः? Raghu नृपः. रघुराजः प्रसिद्धः नृपः, अतः रघुवंशः इति प्रसिद्धः ख्यातः. Say the answer again. पुस्तकस्य अन्ते किम् अस्ति तत् सम्यक् एव भगिनी. रघुराजः प्रसिद्धः, अतः किमस्ति सूर्यवंशः रघुवंशः इति ख्यातः इत्युक्ते known. But here they're asking you, why is it famous? But khyatah also comes in that sense. So you can even use that. What have they given as the answer at the back? Yeah, same only. Suryavamshe Raghurajah Prasiddhah. अतः सूर्यवंशः रघुवंशः इति प्रसिद्धः. Okay. We have to write one more sentence. Okay. Oh, there's khyatah here also. The story itself, there is khyatah. Bhagini, what is the plan for next week? Like, what now that we have finished all the stories? No, not all the stories. It is going in reverse order. No. We have finished. 9th and 8th. No, we have. Now, Mahoday.
You said Viparita Sthanam, so I thought you were going from that. Viparita Sthanam, what you were reading? Guys, do you understand how difficult it is for me every day? न न महोदय अद्य क्रमेण सर्वे पठितवन्तः खलु परन्तु कथाः समाप्ताः Not only katha, I think all the content topics we have covered actually. Yes. Can we practice some question papers? That will help. One thing, there is like one line sukti in front of every lesson. We will get that also. Yeah, I think that will be a good idea. I think the sukti and also there are some what you have to mug it up, what you have to know by heart. And I think question paper is the best idea. That is how we passed our CA and all. By doing question paper. That is a trick to do. Akila Mahodaya, can you please get some question papers? Yeah, it's already in the drive. There are a lot of question papers in drive. Okay, and also answers also, no? Answers. Answers, I don't know. Answers, like, we have Suganya Bhagini and everyone, we can discuss, we know. Yeah, maybe, I think that is better. I think take one question paper and we will Maybe go before we before we go to question papers, can we complete the abhyasa of all the chapters? Yes, that is a good idea. What we can abhyasa? go each lesson. In each lesson, there are a lot of abhyasa. Okay. Yeah. Okay, before all that, Tasmat Purvam, I did assign shlokas to people and I haven't heard back the Anvaya Krama shlokas. Yes. Yeah, Bhagini, I think it was all done. So that's why I thought I already missed the bus. Somebody might have done shloka? it. That Anvaya Krama, I think we'll read a shloka. Na Mahoday, Anil Mahoday, Anantaram Bhavan, Priya Mahodaya, अन्यत् कः इंदिरा भगिनी अपि अन्वय क्रमम् इरुक्कु I'll finish it. I think we should do that. I think I did my part, right? आम् भगिनी भवती अखिला महोदय स्वप्ना भगिनी लावण्या भगिनी Yeah, all the I think ladies are up to date. Finished. I didn't even know, so that's okay. Next time. All right. And now, Bhagini, I still have some shlokas left. I just want to make sure. Yeah, so if you want, you can take up one shloka. Okay, please let me know which one. Will you let me know? इदानीमेव वदामि एकनिमिषं. षष्ठः पाठः वा? सप्तमः समाप्तं खलु? अखिल महोदय भवती अष्टमस्य प्रथमं श्लोकम् अहं प्रेषितवती. नवमपाठस्य प्रथमः श्लोकः करोतु भगिनि. अस्तु, प्रथमं श्लोकं करोतु. प्रथमं श्लोकम् इत्युक्ते the first one is इन्द्रोऽपि लघुतां याति स्वयं. அது சூக்தி இது अन्वय क्रमம். Oh, chotu shlokah, that one? No, Bhagini, Anvaya Kramaha. Anvaya Kramaha, okay. Page 168. Urainadai varisai. Saha kamam anabhavyaiva. Satam tada vagyana tatvajnana dim. See, we have a Bharati Tamil version. 8, section 8. No, I sent the English book also, right? No, I sent you the English book. We have only Tamil version, but that is okay. We are able to match with you. But this Anvaya Kramaha is, the slokam says, Ipsitam Tadvajnanadim Sargalamatmanaha Prati Bandhanati Ihi Shreyaha Pujya Pujya Vyatikramaha. Is that the one? No, use the English book, Bhagini. No, Bhagini, nasti. Katha asti kalu. Katha asti kalu. Kathayaha anantaram Anvaya Kramaha agachati. That's what I'm seeing. That's exactly what I'm seeing. Navame Pate? Navame Pate, correct. Yeah. Their book has slightly different things.
Tamil book has. What is the, which one are you, can you read to me how it, I want to see how it looks. सः कामम् एकनिमिषं सः कामम् अनवाप्यैव रामपादा उपस्पृशन् नन्दिग्रामे नन्दिग्रामे अकरोत् राज्यं रामगमनकाङ्क्षया. So I think we have that English version also. I will get you that. Saha kamam. Illa. The Tamil version illa. I think what she is saying is in English version. Okay, saha kamam. Bhagini, you got the book right when about the one I sent you? The English book? That. Which one? We have single book, not this booklet. Mahodaya. This yes, booklet yes. is old one. Oh, this one is old one. Yeah, booklet is like 10 years old, I think. Okay, I'll get. Nowadays it is coming as single book. Okay, yes, I think I will see that and do it. Okay. Astu Bhagini. Let me know if you haven't received it, okay? I remember sending We it to received you. a book. We received a book. Okay. 2 books you should have received. One is No, we Sanskrit. received one book. No, it is here. It's here. This one? This one? Yes, Bhagini. Okay. Yeah, So you see in yes. that page 168. Now, yes. Sorry, Bhagini. Saha kamamana vapyaiva ramapada upasprishan. That one, right? Nandigrame karodrajyam ramagamanam kankshaya. Astu. I myself have to research. Astu Bhagini, I'll do this. Sukanya Bhagini, makemapi ekamapi shlokam dadatu Bhagini. निश्चयेन भगिनी. एकनिमिषम् अहं स्क्रीन् शेर् करिष्यामि. अनिल महोदय आगतवान् इति चिन्तयामि. नमस्कारः महोदय. I've been already there, right? Sandeep Mahodaya. नमस्कारः अस्तु अनुवर्तयतां चिन्ता नास्ति अनन्तरं वक्ष्यामि महोदय एकः संशयः वदतु कथायां दशमे पाठे कः संशयः शताधिक 85 पुटे दशमे पाठे कथायां खलु आम् आम् महोदय रघुवंशस्य अवनीतिः तत्र प्रथमः द्वितीयः तृतीयः चतुर्थः पञ्चमः षष्ठः योग्ये एव दानं कृतवान् इति अस्ति योग्ये एव दानं कृतवान् किमर्थं योग्ये इति सप्तम्यां विभक्त्याम् अस्ति महोदय दानं कृतवान् अनन्तरं तु स्वप्ने अपि न उक्तवान् योग्ये एव दानं कृतवान् तथा योग्यमेव खलु योग्ये एव न तत्र दानं कृतवान् योग्ये एव दानं कृतवान् इत्युक्ते यः योग्यः तत्र एव दानं कृतवान् इति आशयः खलु आं महोदय परन्तु किमर्थं सप्तम्यां विभक्त्याम् अस्ति तर्हि भवती किं चिन्तयति तत्र चतुर्थी अपेक्षिता खलु चतुर्थी भवितुम् अर्हति दानं कृतवान् यत्र दानम् अस्ति वा तत्र सप्तमी एव योजनीया ददाति अस्ति चेत् तत्र चतुर्थी अपेक्षितम् अत्र दानं कृतवान् इति अस्ति खलु तत्र सप्तमी एव भवति अतः सप्तमी एव भिक्षुके दानं कृतवान् भिक्षुकेभ्यः वा भिक्षुकाय ददाति परञ्च भिक्षुके दानं कृतवान् इति भवितुमर्हति अतः सप्तमी अस्ति तत्र अस्तु महोदय अनन्तरं यदा वयं
कर्मणि प्रयोगे बालकः पुस्तकं पठितं बालकेन पुस्तकं पठितं पठ्यते पुस्तकं पठ्यते इति अस्ति यदा वयं कर्मपदं तत्र न उपयुज्यामः तदापि कर्मणि प्रयोगे एव खलु तदा भावे प्रयोग इति उच्यते वस्तुतः बालकेन पठ्यते बालकेन पुस्तकं पठ्यते तत्र बालकेन पुस्तकं पठ्यते इति कर्मणि प्रयोगः बालकेन पठ्यते इति भावे प्रयोगः अस्तु महोदय ये अकर्मकाः धातवः सन्ति ते तु नित्य भावे प्रयोगे एव भवन्ति परञ्च कुत्र वाक्ये यदा कर्मपदं नास्ति चेत् तत्र भावे प्रयोग इति वदामः अस्तु महोदय धन्यवादाः तर्हि जयन्ती महोदय वदतु कथां वदतु अहं कथा पठामि पठतु अन्य कोऽपि संशयः अस्ति So third paragraph Atiti Chakreshwarat Vimshatitamaha Sudarshano Nrupaha. How to frame a question for that? Did we clear that? If you want the answer as Vimshatitama, how do we frame the question? अतिथि चक्रेश्वरात् विंशतितमः सुदर्शनः नृपः अत्र को संशयः अत्र we want to frame a question whose answer is Vimshatitamaha. You want to frame a question using Vimshatitamaha? No, the answer should be Vimshatitamaha. So like which position is the from Atiti Chakra, which position is Sudarsana Nrupaha, something like that. अत्र कतरः इति शब्दः अस्ति कतरः नृपः सुदर्शनः अतिथि चक्रेश्वरात् कतरः नृपः सुदर्शनः इति भवितुम् अर्हति What is the Pratipadika? Kataraha is which of the two actually? Which of all of them? Khalu. Kataraha asti anantaram. Kataraha is which of the two? Now here we want which of the many. So it will be. No, it is not which of the many. It is like from this which position. It's like 20th king is Sudarsanaha. So at which position from Atiti Chakreswar Sudarsanaha. So we were thinking of Kim Sthanam. We don't know whether it is correct or not. अतिथि चक्रेश्वरात् कति तमः इति भवितुम् अर्हति अहं किञ्चित् द्रष्टुं वक्ष्यामि अधुना तु सम्यक्तया न जानामि कति तमः इति भवितुम् अर्हति प्रायशः कति तमः नृपः सुदर्शनः अतिथि चक्रेश्वरात् अस्तु महोदय And one question I had in the group, the mil dhatu in the Ashtadhyayi, it shows both sakarmaka and akarmaka. Yes. So, and it is used as akarmaka. Mitrena milati. So, in fact, the meaning also it says that when the meaning is meet, it is sakarmaka, and when it is unite, it is akarmaka. अस्ति प्रायशः परञ्च वस्तुतः लोके यथा वयम उपयोगं कुर्मः चेत् तत्र अकर्मकः एव कुर्मः मित्रेण मिलति सह मित्रेण मिलति इति भवति Yeah, that is what we are discussing, but then in Ashtadhyayi it shows two names, two mil, one is akarmaka, one is sakarmaka.
So the akarmaka is generally taken. That way you will see that there are many meanings for, in Ashtadhyayi you will always find multiple dhatus for the same meaning. Of them will be sakarmaka, akarmaka. Here, of course, what you are saying is mil. Generally is taken as akarmaka. I had seen your question on the group. It is generally taken as akarmaka. Yeah. So then how do we use the sakarmaka one? Sakarmakah iti ayogyam iti nasti, parancha lok tu akarmakah eva janaha prayunjati. Astu, astu. अस्तु इतोपि किं कदा कदा कथं प्रचलति अभ्यासः कथं समाप्तं we read all the stories. पुनः अभ्यासम् आवश्यकम् पुनः अभ्यासम् आवश्यकम् किमर्थं भो किञ्चित् रटनं किञ्चित् एवं वा स्मरणं लावण्य महोदय अपि अस्ति अद्य कक्षायाम् आं महोदय अधुना मङ्गलवासरे एव भारतदेशम् आगतवती स्वागतम् उत्तमम् उत्तमम् इतोपि किमपि अस्ति वा So overall we finished all the topics, all chapters. So now we were thinking of doing abhyasa of those chapters and possibly then the question paper. Like Saraswati Mahodaya उक्तवती खलु प्रश्नपत्रिकायाः अभ्यासः आवश्यकः अस्ति तर्हि अस्ति अस्माकं पुस्तके एव अस्ति प्रश्नपत्रिका अनन्तरं ड्रैव् मध्ये अपि स्थापिताः सन्ति प्रश्नपत्रिकाः खलु Actually 12th chapter has 2 question papers. तर्हि स्वीकरोतु प्रयत्नं करिष्यामः प्रकृतिभावः न कृतवन्तः महोदय प्रकृतिभावः कृतवन्तः प्रकृतिभाव इत्युक्ते तत्र सन्धि भवितुम् अर्हति परञ्च तत्र किमपि परिवर्तनं न दृश्यते न भवति अस्तु प्रकृतिभाव अहम् अग्रिमे शुक्रवासरे पाठयिष्यामि अस्ति अस्तु महोदय Is your schedule okay, sir? Now? Yeah. Now it is relatively okay until January. I think we can meet more often. Yes. तत्र यदा अस्ति तर्हि सप्ताहे द्विवारं मेलितुं शक्यं तर्हि We are already meeting 2 times actually. रविवासरे अपि अस्ति वा अस्तु तत्र भविष्यामि कदा भवति रविवासरे 8:30 PM IST 3:30 PM अस्तु 8:30 PM IST अस्तु सार्ध 8 वादने अस्तु चिन्ता नास्ति तर्हि स्वीकुर्मः वा प्रश्नपत्रिकाम् अत्र 12 पाठे अस्ति प्रथमा प्रश्नपत्रिका We are done for today. एवम् अस्तु सार्ध 6 वादने तः 8 वादनपर्यन्तम् अभ्यासम् अद्य दिनम् एवं वा अस्तु तर्हि 8 खलु अधुना 10 निमिषाः अवशिष्टाः खलु ओके एकं स्वीकरोतु मनस्वी कार्यार्थी न गणयति दुःखं न च सुखं किमर्थम् अत्र 12 किञ्चित् पुटे अस्ति 12 पाठं स्वीकरोतु 12 पाठं 215 அது வந்து பாட்டமே இல்லையே 215 अस्तु very good thank you सूक्तिः ओके सूक्तिः योग्यवादः सः समृत्कृशो निरुपायः सः सर्वथा
लावण्य महोदय भवती स्वीकरोतु। मनस्वी कार्यार्थी न गणयति दुःखं न च सुखम्। सज्जनः कार्यं कार्याणि समाप्तार्थं दुःखम् अथवा सुखं न गणयन्ति। इत्युक्ते noblemen, they do not bother about good things or bad things to achieve success. उत्तमम्। अनन्तरम् अस्ति अल्पाक्षरं रमणीयं। कः स्वीकरोति? स्वप्ना महोदय भवती स्वीकरोतु द्वितीयं सूक्तिं। कष्टमस्ति। ओके। अल्पाक्षर रमणीयं यः कथयति निश्चितं स खलु वाग्मी। अल्पाक्षर रमणीयम्, अल्प अक्षरं रमणीयं यः कथयति, person who says, right? Alpaksharam, meaning few words, few letters. Nishchitam, definitely sa khalu Vagmi. Vagmi ityukte na janami. Vagmi. Vagmi, expert in speaking or orator. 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 Oh. Oh, who can say something in less words is definitely a good orator. Oh. Is it like that? I don't know. Ramaniyam asti kalu, I think who is able to convey a message beautifully. In an attractive way. In an attractive way. Oh, in few words, few letters. Nectar. स खलु वाग्मी अल्पाक्षर रमणीयं यः कथयति निश्चितं स खलु वाग्मी। बहु विघ्नास्तु सदा कल्याण सिद्धयः। बहु विघ्नास्तु सदा कल्याण सिद्धयः। बहु विघ्नास्तु when you have to do a good job, I mean noble job, there will be lot of obstacles. अत्र कल्याण सिद्धयः अत्र कस्मिन् वचने अस्ति? कस्मिन् वचने अस्ति? कल्याण सदा कल्याण सिद्धयः। बहुवचनं। प्रथम बहुवचनं सिद्धयः। सिद्धि सिद्ध्यौ सिद्ध्यः वा? बहुवचनं? बहुवचने अस्ति। बहुविघ्नास्तु सदा कल्याण सिद्धयः। तर्हि संस्कृते कथं वक्तुम्? अस्य अर्थः संस्कृते वक्तुम् इच्छति वा? आम्, संस्कृते वक्तुम् इच्छामि। वदतु। कोऽपि शुभकार्यं अस्ति चेत् बहुविध विघ्नः भवन्ति, बहुविध विघ्न आगच्छन्ति। जनाः परन्तु दृढतया न तावदेव, नाम यः उत्तमानि कार्याणि सन्ति तत्र तदा बहूनि विघ्नानि सन्ति आगच्छन्ति। आमां। बहु विघ्नास्तु, so is it like बहु विघ्नः अस्तु? न, बहु विघ्नाः तु। बहु विघ्नाः तु तत्र विसर्गस्य विसर्गसन्धिः अस्ति। It can be broken as vigna astu also, right? विघ्नः इत्युक्ते तत्र विसर्गः अस्ति खलु। विघ्नः अस्तु will not join as विघ्नास्तु। अनन्तरं समयः अस्ति, पञ्चनिमिषाः सन्ति खलु।
अग्रिममपि स्वीकरोतु। चित्रकूटं गते रामे पुत्रशोकात् कः वदति अधुना? अखिल महोदय भवती स्वीकरोतु। चित्रकूटं गते रामे। चित्रकूटं गते रामे पुत्रशोकातुरस्तथा राजा दशरथः स्वर्गं जगाम विलपन् सुतम्। पदविभागः चित्रकूटं गते रामे पुत्रशोकातुरः तथा राजा दशरथः स्वर्गं जगाम विलपन् सुतम्। प्रतिपदार्थः तदनन्तरम् अन्वयः। अत्र प्रधानक्रिया जगाम। जगाम कः जगाम? सती सप्तम्याम् अस्ति। चित्रकूटे गते रामे रामः जगाम। चित्रकूटं गते रामे राजा दशरथ जगाम। राजा आम् राजा दशरथः जगाम। कीदृशः दशरथः? विलपन् राजा दशरथः स्वर्गं जगाम। सुतं विलपन् राजा दशरथः सुतं विलपन् राजा दशरथः स्वर्गं जगाम। चित्रकूटं गते रामे सुतं पुत्रशोकातुरः। अत्र सती सप्तमी अस्ति। कदा जगामः? यदा रामः चित्रकूटं गते गतवान्। पुत्रशोकातुरः सुतं विलपन् पुत्रशोकातुरः राजा दशरथः स्वर्गं जगाम। तथा यदा चित्रकूटं रामं गतवान् तथा पुत्रशोकातुरः राजा दशरथः सुतं विलपन् स्वर्गं जगाम। उत्तमम्। अनन्तरं सरस्वती महोदय भवती स्वीकरोतु। द्वितीयम् इक्ष्वाकुवंश प्रभवो रामनाम जनैः श्रुतः। इक्ष्वाकुवंश प्रभवो रामो रामजनैः श्रुतः। नियतात्मा महावीर्यो द्युतिमान् धृतिमान् वशी। इक्ष्वाकुवंशः वंश प्रभवः रामः नाम जनैः श्रुतः। नियतात्मा महावीर्यः द्युतिमान् धृतिमान् वशी। तत्र क्रियापदं प्रथमक्रियापदं इस् वशी। नियतात्मा महावीर्य एवरीथिंग इज क्वालिफाइड। जनैः श्रुतः सम्यक्। श्रुतः कः कैः श्रुतः? जनैः श्रुतः। किं श्रुतः? रामः श्रुतः। कीदृश रामः? इक्ष्वाकुवंश प्रभवः रामः। पुनः कीदृशः? So we can put all those things. Then नियतात्मा महावीर्यः द्युतिमान् धृतिमान् वशी। इक्ष्वाकुवंश प्रभवो रामः नाम जनैः श्रुतः। Shouldn't it be कः श्रुतः? जनैः कः श्रुतः? That's what I said. कैः श्रुतः? जनैः श्रुतः। कः श्रुतः? रामः श्रुतः। Then I instead of answering so many puna I just put it. रामः नाम श्रुतः। Nama, then it will be Kim, is it Napumsakali? Naman, right? Then अव्ययमपि भवति। नाम इति पदम् अव्यये अपि भवति। So kasya nama shrutah, is it? No, but kasya nama means it is not there, right? Ramu. No. कः श्रुतः? रामः नाम श्रुतः।
रामः नाम श्रुतः इति वक्तुं शक्नुमः। रामः नाम श्रुतः, कीदृशः रामः, अनन्तरम् इक्ष्वाकुवंशप्रभवः। So should the question be किं श्रुतः रामनाम और कः श्रुतः? कः सम्यक् एव, कः श्रुतः? कः श्रुतः? No, but naam. Okay. Rama Nama. Because if it is like Rama Nama, then shouldn't it be Rama Nama rather than Rama Nama? That's why it's Ramo Nama, Visarga Sandhi. No? Isn't it? No. Ramo Nama. Ramo Nama ityukte aham chintayami Rama Nama. That is correct. My question is, then like Nama is... न महोदय, उत्तरे पदद्वयं भवितुम् अर्हति। पुनः वदतु भगिनी। श्रुतः कैः श्रुतः? जनैः श्रुतः। कः श्रुतः? रामः नाम श्रुतः। कीदृशः राम? इक्ष्वाकुवंशप्रभवः। पुनः कीदृशः राम इति अन्य विशेषणानि। Yeah, that is correct. All Visheshana are for Ramaha. That is okay. But Ramaha Nama, how does this get joined? Is there a rule that we should not join? That answer should be just one word. Na khalu. No. No, the thing is, Nama is an Napumsakalingam, right? And then it is the name of somebody's, right? Avyaya padam api bhavitum arhati bhagini. Nama iti padam napumsakalinge api asti. Avyayam api bhavitum arhati. Yada avyayam asti chet vayam anya padasya yojayitva eva vadamah. अतः अत्र रामः श्रुतः। पुनः कीदृशः राम? इक्ष्वाकुवंशप्रभवः। इक्ष्वाकुवंशप्रभवः इत्युक्ते किम्? The king or from Ikshvaku dynasty. प्रभवति इत्युक्ते किम्? Prabhava is the one who is born, or प्रभवति। तर्हि इक्ष्वाकुवंशे प्रभवति, अतः इक्ष्वाकुवंशप्रभवः रामः। पुनः कीदृशः रामः? नियतात्मा। नियतात्मा इत्युक्ते किम्? आत्मनः नियन्त्रणः। आत्मनः नियन्त्रणः। नियतात्मा। One who follows rules or rigid with the rules. महावीर्यः। पुनः कीदृशः रामः? महावीर्यः। पराक्रमी, द्युतिमान, द्युतिमान, क्षम्यतां। कीदृशः रामः? द्युतिमान। द्युतिमानः इत्युक्ते प्रकाशं जनयति। शोभमानः। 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 धृतिमानः। धृतिमानः इत्युक्ते courage. Is it courage? धैर्यवान्। धैर्यवान्। वशी। वशी इत्युक्ते one who is attractive or who can speak well, who speaks well. वशी। Jitendriya. जितेन्द्रिय। Yeah, Vashi is Jitendriya. Right. One who has overcome his senses. What is niyat? Niyat is permanent, right? Niyat. One is overcoming senses and one is overcoming mana, shama, dama. नियतात्मा। अस्तु, तर्हि रविवासरे मिलामः खलु? तत्र किं प्रश्नपत्रिकामेव स्वीकरिष्यामः किम्?
कति जनाः आगच्छन्ति अत्र रविवासरे? There we actually do another flow of revision. ओ एवं वा? Because only रविवासरे टापिक् वैस् गच्छामः महोदय। प्रतिवारम् एकं विषयं स्वीकृत्य पुस्तकम् उपयुज्य पठामः। ओ एवं वा? अस्तु। We are going to do Vidiling. तव्यतनीयर्। Yeah, Tavyataniyar. तर्हि अस्माकं परीक्षा कदा भविष्यति? जानेवारी मासे खलु? January 20. January 22nd. 22nd or 26th? 30th. 30th. Oh. Gandhiji Mrita Dinam. 30th India time. So it may be 29th for US. अहम संजीव महोदय अति कष्टं ददामि। अहं किञ्चित् अपि टाइम न जानामि इति कारणात् सः मेडिसिन् नगरे this time you come. Sachin Mahodaya. He gave a table doing the conversion. Every in Bharat, day. This is the time. In Central Time, it is this. In Pacific Time, it is this. And Madison time, it is in Eastern Time, it is this. And for Madison, it is this. Bhagini. Like that. He gave he got tired of my harassment. अस्तु। शान्ति मन्त्रं समापयामः। वदतु, कः वदति? अहं वदामि शान्ति मन्त्रं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शान्ति शान्ति शान्तिः। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम। धन्यवादः। धन्यवादः सर्वेभ्यः। शुभदिनं, शुभरात्रिः। शुभरात्रिः।